To pojechali. Opuszczone gospodarstwo. Jakich tutaj na masę. Wszystko się rozpada. Nic nie ma. Śniegu po kolana. No. Drzwi takie dość niskie, na jakieś 1,60 m. I tak to wygląda w środku. I przy dobrych wiatrach można za 500 zł kupić. Jak nie taniej. Piec lekko się rozlata. Tutaj swojski syfi rozpierdol, nawet kuchenka jest. I wsio.